Kiviõliseiklus keskus pakub kogu perele super kogemust läbi aasta. Talvel suusakeskuses, suvel võimsas kogupere elamuspargis. Meil on kokku 15 põnevat atraktsiooni, kus leiavad nendele põnevat tegevust nii paadisõidu nautijad kui ka mäest rossiga allakihutajad. Ühel hetkel me olime olukorras, kus meil oli 3 talve möödunud ilma lumeta ja meil oli sisuliselt valida, et kas me paneme keskuse uksed suveks kinni või teeme hoopis midagi teistsugust ja põnevamat. Kuna me tahtsime ka seekord teha väga pikava tasuvusajaga väga riskantset projekti, siis õnneks leidsime taaskord endale sõbra Euroopa Liidu näol, kes aitas meid finanseerida kõike seda vägevat infrat ja atraktsioone, mida ükski teine eraettevõte mitte kunagi ei teeks.